sehse, ih ngehi de ih sehse, Wahnpoaron Stanley Johnson Junior, kawehwe sapwellime Kauno mahsen. Ngehi Wahnpoaron Stanley Junior Johnson. Kalahngan program. Ese mwahu mwahsiolik, mwahsi kupwuramwail, wonehn kadoula de ia sairkis sasuwasang kaweid en mehsang me, mehlel keieu kapingkihong Kauno kupwuren sansalong mehsang. E sansal pwe udahn emenemen udahn pwukoa kin mehsang anahne. Sang en kahrepe me mine, mine iang, ngehi pahn udahn mwahsi, mwahsi pwurala ngehi, ngehi kamehlele pwe Kauno pahn ansou kis, sang ngehi kamehlele pwe mahsen en Kauno, pein ih en ka sewese kin sasi. Dahme konehng sasi kak en pwekada, wiahki me sasi me kaweid en rahn. Mwowe sakaradahn kaping wahu pahn kupwuren Semsasi Koht, wauneki Semsasi Keidi lapalap kan koaros me mine. Mwahsi werek sasi oh nek, me pwili kapwaiada sasi kaudok lap mehlel sasi kaudok en ia kamadipw sarawi en rahn. Ngehi kamehlele pwe dahme sasi en wadekpene, sang nan ni sasi pwuhk sarawi ngehi kamehlele pwe en audehn en pwaisek soandi nan kupwuren emenemen kumasi. Sang en pwukoa, mwahsi kupwurehkin ngehi de pwe minit 3 de 4, ngehi kak en pasehng dahme sasi en wadekpene. Mwowe ngehi pekihda sasi peki sawas mwahsi pwili ngehi sasi. Kalahngan komwi Samas Koht Lapalap, se pwurehng peki sampah pwurehng kapingkin sapwellime soumwahu me pwurehng, sen kak en nokihpene sapwellime mahsen en sampah. Samas Koht Lapalap, se peki Ngehn en kamarain, Ngehn en kaweid, en kak en pedek pwuhn emenemen kis, sen kak en pwekada sapwellime mahsen en sampah, kak en wiahki me kaweid kis, sawas kis mahsen. Mehlel sewese ngehi me koasoia sapwellime mahsen, e soh ngehi mehkot, komwi me sapwellime soahng koaros, me peki pein ih me sapwellime mwekid kan wiahki me sapwellime. Kalahngan komwi, kalahngan Sises Krais. Oaralap me ngehi kamanahda pwe ngehi kak en sewesehkin mehlel sasi wasahn kaweid me inenehdi sasi rahn kesempwal, sasi kamadipw sarawi rahno. E pil kesemen kesempwal ehu. Kesemen kesempwal ehu. Ngehi kamehlele pwe kumasi pwihn en madohla mihmi nan sasi mwomwohdiso rahno, kumasi en wia mwekid samwo en kumasi sikisik. Kumasi en kilkila mwahn pwihn samwa mwahsi aiahdo, aiahdo, de kumasi en madohla kihsi pwihn me se kaiahda, sen pwaisek kilkila mwahsi wiewia. Ni sasi seri pwihn me se kaiahda, irasi se kilkila mwomwen sasi ke wiewia imwin sounpwong koaros. Depwa en kak en mine nan madamadau en irasi pwihn me aiahda, ia kesempwal? Dahme mwekid nohn kesempwalkin me sasi en kesekesemen erein sasi mour nan sampah? Depwa kak en sek mine aramas lap kak en sek peidengkin pwe ia kesempwal? Dahme nohn kesempwalkin? Sasi kaweid en rahno nan rongamwahu pwukat, irasi suwed pwe pilip, ira pwe werek pwihn. E sansal pwe mwurin en Sises, irasi sang wiahda manaman pwihn me inoorohn me lehn Kalili, diren aramas kila de kamehlelehla, pwosonla mwekid kapwuriamwei pwihn me wia. Pwe nan irasi aiahdo, e sansal nan sasi wasahn kaweido pwe e aiahda sarawien Passover. Pwe soangen sarawio me sasi wia rahno. De mwekid kesempwal riau me pwarada nan sasi wasahn kaweido. Keieu, pwe e kamwengehda aramas 5000. De keriau, en werek pwuhk wiahkin ih pwe eni men me ali Werekipwi. Ekei direk pwe Pilip me Sises wiahiong kalelapak oh rehn pwe, a ia kisahsien kihsangawei mwengehpwuo me kisahsien kak en apwalihki aramas pwihn men mine. E mine wasa se kak en pwain. E sehse sansal pwe Pilip sapengkin ih pwe e mine seri men me wahwahwa lopwon pilawa limau de mwomw riemen. De pein ih sehse pwekihkihla kalelapak oh pwe, a soangen mwengehki me kak en apwalihda aramas pwihn. Pesen aramaso me. Kalelapak oh mwo kisahsi kak en pahkin pwe, soangen aramas men me ahneki soangen madamadau pwe me e sewese wehwehkin dahme go through loale. Pwe kahrehda ngehi sempihda pwe kan wah pwe, de pwe kak en mine aramas me wiewia, kilikila, pwilipwili, pasapasehng kamadipw en kamadipw sarawi. A sewese wehwehkin ia kesempwal. Sahsikihla Pilip en pwilipwili Krais ansou kis, ansou me, ansou kis. Ansou me irail pwilipwili. A mwurin en Sises kamwengehda aramas 5000. Aramas pwihn me likin 200, irail sehse pwe mehlel pwe aramas mene me, soukohp mene me, pil ekepe wiewia pwe nahdo nah sampah. Sahsi kak en peidengkin pwe, a ed 200 sewese pwe la mwowe, aramas pwihn kaileng me pwe. Ira men uhdahn pwahda pwe mehlel en pwe, Mesaia mene me kokohpen wiawi oh soangen. A aramas pwihn pasapasehng me wiahla, pil lake pwahla lokaia. Kahrehda sansal nan sahsi wasahn kaweid, pein Sises mwahngiada. E kasik, e kasik pwe uhdahn 200 men pil sang nan warahsi, pwa sang nan warahsi. Kahrehda sohrohr sang irahsi. Nan wasahn kaweid oh kasalehda rehn sahsi pwe, ansou kis me e sohla pwili ira. Irahsi doudahn pwopwoud oh e sehse pwili ira. Irahsi kahla suhpene oh nah sehd kis. Eni kis mwahlwekidi, eni kis kei. Kahrehda ansou kis me ira kilahda, irahsi masepwehkda. Dahme kahrehda pwe uhdahn nan loalerahsi kasike poahsoankin, irahsi kamehlele dahme irahsi inekehkin pein peidek irahsi. Masi, ma ke ngehi kahrehda ngehi pilda oaralap pwou. Ansou kis me kapwukoa wahdo rehi menseng wah, e pahn sohte ngehi lemehda. Ngehi lemehda kesempwal en kamadipw sarawi. Doadoahk oh kisahsi en wiewia sang oh mahs. 200 irahsi en pwilipwili Krais ansou werei. Ahpw irahsi kasike kamehlele. Irahsi sewese kamehlele kahrehda irahsi masepwehk. Sises pahn rehn irahsi pwe kumwail depesi. Pwe ngehi men. Ngehi kamehlele pwe emenemen kisahsi kak en weliandi Pilip nan sahsi ehupenen rahn. E kak en mine nan pwungasahsi. Dahme kisahsi keskesemankin, ia kesempwal en kamadipw sarawi. Rahno kisahsi en pekadahsang doadoahk. E mine aramas me wiewia kamadipw sarawi rahn koaros. Rahn Sapad koaros. A e mine aramas me se imwin sounpwong. Dahme kesempwal audi doadoahk en sahsi wiewia. A dahme kesempwal en doadoahko me kesempwal kisahsi en wehwehki. Pwe soahng siluh me Krais kasalehda. Kesempwal en irahsi en kesemen doadoahk en Passover. Keieu, e pwe sahsi look back. Sahsi pwuralahng oh ansou pwuhte doadoahk. Audi wiepen pil mahsen, ke mwomwen kasalehda manaman. Ke mwomwen wiewia doadoahk pohn sampah ieu ansou kis me komourla emenemen kisahsi. A e kasalehda pwe sapwellime pwoula me kahrehiong sahsi kak en mour. Kahrehda, kahrepe kesempwal keieu sahsi anahne kesemen. Sahsi kesekesemankin me pwe pwoulahn Krais. Ma soh pwoulahn Krais, sahsi sohte kak en Kasamsas uhdahla peida, Wahnpoaron uhdahla peida, dahpa emenemen en kasawiada pein. Pwe kahrepe kesempwal keriau me kisasi wiewiahkin. Kisasi aramas dipan pwukat. Ansou koaros sasi en uhdahn pekipeki mahkpen e sasi sapwung. Ma sasi sohte peki mahkpen e sasi sapwung, pwe soh kesempwalin e sasi en pekida rahn. Kesiluh kaimwisekala, e pwe look ahead. Kesempwalin e sasi kasamanaman doadoahko, pwe sasi en kamehlele pwe mie ehu mour mwurin me, me mwanomwanek sasi oh nek. Pwe kesempwalin kamadipw sarawi. Ma kilang mwekid riau me ira wahnpoaron wiahla, ira sohte kamehlele dahme ira wiewia. Ira sikilkil ansou werei, pwe ira sohte wehwehki. Pwe me ehu me kesempwal. Kahrehda ngehi patohwan mahs pwe, Mahnpwukat Kasamsas, kumwa sihn kilkila. Noumwa serien sakahdo inaka mwa sihn wia. Pwe doadoahko, e wia ehu doadoahk kesempwal me ira sihn me Suhs en kasakasaman, ahiahdo, ahiahdo, sasi me manden pwaisek pwilihla kasakasaman. E wia kasamano me kesempwal sang kasaman koaros me mine, me kisasi wehwehki. Kalahngan en kumwa, I pwain sohkoralap me ngehi kak en paskiong e sasi wasahn kaweid en rahno, mende ngehi en pwahda pwe sapwellimen Kauno mahsen, ih me kalahngan pein ih en kak koasoke kosonned. Sapwellime mahsen kesempwalo nan kupwuren emenemen kisasi, kisasi en kak en pwili momourkin mehlel ansou kis me sasi en lel, de kisasi kasamanda. Look back, look within, de look ahead. Kauno koaros en kapaiada sapwellime mahsen, popohl en Kauno, kapaipen mahseno, en pwilipwilian emenemen kumwa koaros.